Hello, gaq-eu iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mof nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan muiqdui dui arnan taeqnan, aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Tiqghaq tirghaq ghaq bifmawf mir-a. Yawqha daefzir lafkhoer ghaq baq luf tsawrhaq khawf jawr taef-a. Yawqha daefzir lafkhoer ghaqkhav-eu tsawrhaq khawf jawr taef-a arlawr. Teumirnae ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq maeqshi maqaer, ghaq baq luf-eu tsawrhaq deuq maqaer, nuima nyir luf-eu, nuima noeqteq luf-eu, shaqyanq mrluf-eu deuq gharduq maqaer, aqduimaf ghaq jav ghaq tiq hmq lof-aer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae garkawv tiqkawv tiq ghaq lof jawrgeuf kar-eu. Aqmeq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 20-anr heulof boftaq, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer arpoeq bif-awr nae zeurkhof baqdanae, aqduimaf yawqha yawqha maqpar paf-iq mae laer, aqduimaf Miqyaer-euq mae laer. Teumirnae aqdui baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar kar-eu laer boftaq mae. Aqmeq. Aqdui baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar yawr laer boftaq mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer arpoeq bif nae zeur-euq mae. Arpoeq khoer aqjeq-a, pyur-a laq, sheu-a laq, saer-a laq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 19, 18-aer nae 19 lafkhoer gui nar byacaevni mawrlar-eu mae. Tiqpawf-iq marbyawf maqbaw-eu shawrjaev ni-eu yawrzaq-euq siq-anr dur-eu Sanqpaq Yeqsur Kali siq nae aqdui-anr zeurkhof mae laer boftaq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer arpoeq bif-awr, yawrzaq-euq siq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq-anr ghoe-awr nae aqdui-anr zeurkhof laf-eu baqdanae, aqduimaf arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqmeq. Haleluya. Aqduimaf arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqduimaf arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ngar arpoeq baw-eu tsawrhaq ma laer yawqha yawqha hageuf kar-euq. Ngar arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, ngaq-euq baqdanae yawshaef khanqsaer, ngaq baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer, ngaq baqdanae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr yawshaef khanqsaer bidov lar mae laer aqduimaf tiq ghaq lof-aer hageuf kar-euq. Aqmeq. Garkawv tiqkawv aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf nya. Saeqnawv hawr-eu uqkhov aqgeu jeq poeqdzaeq la nyir deuq. Kae, saeqnawv poeqdzaeq-awr nae uqkhov arpoeq yadzaeq taq taq-iq. Uqkhov nar-aq uqduq-anr khov-eu jeq, saeqnawv nar-aq aqkuir-anr nawv-eu jeq. Uqkhov nar-aq uqduq-anr khov-eu jeq, saeqnawv nar-aq aqkuir-euq mawr ov taq nae nawq-eu jeq. Garkawv heu aqnyir deuq ghovshaw nya nar, yawmuiq mae de aqnyir deuq. Aqmeq. Saeqnawv tiq saeq baf poeq-eu zeur-euq tiq ghaq, saeqnawv pyeuf-eu baqdanae tiq saeq baf bif nae zeur-euq khawf, aqkuir-euq mawr ya bijav-eu mae. Aqkuir-euq mawr ya nawv-eu mae arlawr, saeqnawv arlawr. Aerkhawf, uqkhov tiq her baf nae zeur-euq tiq ghaq, saeqnawv nav-ir maqpoeq khawf, uqkhov pyeuf-eu baqdanae uqduq hawrtav ya ghofdav-eu mae. Uqduq hawrtav ya khof-eu mae. Aqyuif deuq garkawv heu-anr sharnoeq-awq sher. Saeqnawv armyav poeq taq taq-iq, aqkuir mawr ya bijav-eu mae. Aerkhawf uqkhov nar arpoeq armyav zar taq taq-iq, tiq her maqngeur-eu tiq yar taef-aer poeq taq taq-iq, uqduq-aer ya khof-eu mae arlawr. Aqduimaf ghae khoerlof dur ma aqnyir deuq. Aqduimaf tiqjeq arpoeq baw tsawrhaq maqngeur. Tiqjeq arpoeq jav-eu tsawrhaq maqngeur. Aqjeq khanqsaer jav-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf myavpyawq narmaer jav-eu tsawrhaq maqngeur. Aqcawq maeqshi daq gaqlar paq ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ma aqduimaf. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq marbyawf tiqpawf-iq maqbaw, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq siq-anr ghoe nae Sanqpaq Miqyaer arpoeq teu bif-awr nae aqdui-anr zeur khof naeqlaf-eu baqdanae, aqduimaf arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Haleluya. Aqnyir deuq ghaq navluf ghovshaw nya luf, garkawv heu-anr jamaeq mawf-eu mya. Saeqnawv-aq tiq saeq poeq nae zeur-euq khawf, aqkuir mawr ya bijav-eu lof-aer, uqkhov-aq tiq her taef-aer bif nae zeur-euq khawf, uqduq-anr ya khof mae. Iqnan aqduimaf aqcawq nae tiqpawf maqpoeq-a laer sawrjaeq gar yadaq-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guirlanq bif baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arpoeq baw-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf-euq baqdanae, arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu lafkhoer tiq ghaq lof-aer yawdaef daef kar-eu laer aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq jeq pyeuf ma. Mirtsaq khoertav jav-eu yawmuiq yawdzaq jeq, maqmuiq maqdzaq-eu jeq maqgeu jircoer-a. Mirtsaq khoertav pyeufluf-eu shaq-eu jeq zanq-eu jeq, daef-eu shuf-eu nar-eu gawr-eu haiq meuq-eu tserjeq-aer jeq jav mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr haw-aer nar, aqduimaf daefmawr maqtsanr tiqjav poeq maqbaw nya. Aqcawq pyurshuir jav-eu deuq-aq, lo keu saeqkaeq tiq mawr taeq maqtaq yeur par, lo taeq maqtaq yeur par, maeqtsoeq taeq maqtaq yeur par, tawqlawsaq taeq mq taq yeur par, naqliq taeq mq taq yeur par, arlawr, aqcawq pyur jav-eu taef tiqjeq maqpyeuf nya aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr hawghae nar lawr la. Aqcawq-aq nymr ghawq yawshuif taeq mq taq-aer jov par, mirtsaq ghawq zeur, arlawr, daeyar yeur, yarkmr yeur, aqnyawq cur, mawrner cur, aqyaf cur, tiqmyav cur, arlawr, smrmuiq smrbaw baw duidui mae aqcawq-aq. Khoerdeuq-anr arnyaf daeqdza lef nar, siqyaq jir-euq myavnuiv, siqyaq jir-euq irnmq nae sharnoeq nar, tiqjeq arpoeq maqbaw nya. Aqjeq ghae ya shaq ghardur geur mya le, aqjeq ghae shaqsaef ghardur geur mya le ha laer noeq mae arlawr. Miqyaer ngaq nae maqjawr-eu jeq nya le laer aqduimaf noeqlar-eu mae tiqpov nar, shaq-eu baqdanae zanq baqdanae lawr la. Aerkhawf, nuima taqcawv nyir deuq, taqnoeq shaq. Aqduimaf-euq daefzir-anr bae-aq lawr, aqcawq aqjeq laer noeqteq khawf ngir, aqcawq aqjeq laer shawr dzae khawf ngir, aqcawq aqjeq laer shawr teq laf khawf ngir, aqcawq maqhan nanr khawf ngir, aqduimaf arpoeq baw tsawrhaq pyeuf ma. Haleluya! Aqduimaf-anr nar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq marbyawf tiqpawf-iq maqbaw, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq nae aqdui-anr zeur khof naeqlaf baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nae arpoeq bif-awr aqdui-anr zeur naeqlaf baqdanae, aqduimaf lawr, yawqha yawqha mqbar ngeur ma. Aqduimaf Miqyaer-euq pyeuf ma lawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yawqha yawqha mqbar ngeur, yawqha-euq maqngeur. Aqduimaf yawdaef daef-eu ghaq Miqyaer-euq pyeuf ma. Pawrluv ghae Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 20-anr mirnae aertaq, ngar daef-aq ngar daef maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali daefluf-eu mirnae daefluf ma laer aer-eu mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf yawqha yawqha daef-eu jeq myav pyeuf ni, aqduimaf-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, aqcawq nae arnav sawr teq taeq khawf, Sanqpaq Miqyaer arnyaf-anr sawr poeq naeqlaf-eu mae. Aqcawq arnav-aer aqdui-anr maqhaw nanr khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr haw nanr-eu mae. Aqcawq arnav-aer aqdui-anr bi khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae saernawr-aq tiqsaer baf poeq-eu mrmyawq pyeuf khawf, aqkuir-euq uqmov yabi nawv-eu mae. Aerkhawf uqkhov-aq 1000 baf taef-aer poeq, 100 baf taef-aer poeq khawf, uqduq-anr yakhof-eu mae. Arlawr, arnavni aqcawq nae sawr teq taq khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ciqhuiq ciqgor laf. Aqduimaf-euq baqdanae yawshaef khanqsaer bidov lar-eu tiv-anr aqduimaf larkeuv ngae jawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.